Aleluya. Dios ta hopi bon. Dios ta hopi bon. Amen. Nos ta kere esei. Nos ta kere esei. Amen. Aleluya. Rumannan, Dios bendiciona boso ricamente. Nos ta kinan na cas di Señor. Nos ta kinanan buscando su presencia. Nos ta kinanan pa dunele gloria. Nos ta kinanan pa dunele honra. Amen. Nos ta yama bon bini esnan cu ta wak nos online tambe. Si kisas no ta bay ta live live, pero kisas mas oro bo ta subi, anto ata nos ta ey. Dus semper e e e bon ta cu bo por find nos out back. Amen. Dus sea bendiciona. Nos ta saluda boso tur tambe den e nomber di nos pastornan cu ta bayendo bon. Nos ta gradici Señor pa nan bida. Amen. Nos ta gradici Señor pa e obra cu e ta haciendo. E momento, e lugar ku bo ta aden, e nunka ta stòp di obra den bo bida ni atraves di bo bida. E no ta limitá pasobra bo ta den sierto lugar anto e no ta bai obra. No. E t'ei, e ta obra. Abo ta yamá pa impaktá unda ku bo ta i nos ta mira esei den e bida di nan i nos ta gradisí Dios. Nos ta gradisí Dios pa nan. So, sea bendishoná. Awe ta un anochi ku Dios a permití mi persona kompartí ku boso e palabra i nos ta bai ta hasiendo esei. Amen. So, mi ta bai ta kompartiendo for di un tema ku nos a titulá E Disípulo Konforme di e Kurason di Dios. E Disípulo Konforme e Kurason di Dios. Pero eigenlijk e tabata titulá E Disípulo Konforme e Kurason di e Maestro. Pasobra e ta e mihó maestro ku nos por haña. Bo por haña yen maestro den bida, pero no ta bai tin niun manera Dios pa medio di su Spiritu Santu den nos. Pues awe e disípulo i e maestro. Mi kier pa nos tine dos palabranan aki hopi serka awe, pasobra e ta un estudio bíbliko, i komo ku ta un estudio bíbliko, pues nos ta bai ta studiando e Beibel. I nos ta bai ta studiando kiko e dos palabranan aki ta bisa nos segun e Palabra di Dios tambe. Amen. So, ban kuminsá ku e palabra maestro. Sí? Boso ta ok ku esei? Nos ta ban kuminsá ku e palabra maestro. So, laga mi bisti mi brelnan, rumannan. You know, no? Awor ki mester brel. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Estaba boso mas bonita wo. Ah, que estaba tan bon como viste. Ajá, I see you. Sí, no? Mi estaba mamá Miranda mas shine. Sí, uy. Tur detalle nos di su bandomi po wak. Gloria a Dios. Amen. Gloria na Señor. Bueno, so nos ta ban papia un rato di e dos palabra manera m'a menciona, e palabra maestro y e palabra discípulo. Kiko ta un maestro? Ok? Riba su mes y, y netamente mi no a para keto ariba e hecho cu mañan school ta habri. Anto berdad Un otro ta un persona ku tin un arte òf un ofishi òf den un kaso di un skol, un profesion, pa asina por duna un enseñansa na un otro òf en todo kaso tin e ekspertisio pa hasi esaki. Awe e palabra aki no ta deskonosí den Beibel tampoko klaramente, anto esei ta loke ku nos kier hasi awe nochi. Pasobra e ta un estudio bíbliko, nos ke sondia kiko Palabra di Dios ta bisa tokante di maestro i tokante di disípulo. Ok, den e Antiguo Testamento, e Oude Testament, e palabra maestro, nos ta mira ku eigenlijk nan tabata haña e rais di e palabra, sorry, Jerly ta tradusiendo den su aparato, mi ta tene kuenta ku tradukshon awe nochi. Trek. Keda hasi señal pa mi, pa mi break un rato. Yes. Pues, biniendo bek, palabra maestro den e Oude Testament e no tabata asina hopi usá manera e Testament Nobo, pero nos ta haña e rais di djele di e palabra den e palabra Torá. Torá. Yes, e palabra Torá. Awor, e palabra Torá aki mes den e original E den e original hebreo, ora nan tabata tene, dependiendo di e konteksto di loke tabata wòrdu bisá, e tabata tradusí den nos idiomanan, pone asina nos idioma awor den tantu idioma, komo enseñansa, e Torá, e lei, Torá, enseñando, dus e arte di siña un persona, e akshon, òf maestro. Dus, dependiendo di e konteksto, tabata e mesun rais di e palabra Torah. Esei tabata un trabou di enseñansa ku tabata dediká òf delegá, mihó bisá, na e saserdotenan. So, esaki tabata e promé. Maestro ku ta den Levítikonan kapítulo dies, versíkulo diesun. Laga nos les'é. Pa siña e yunan di Israel tur e estatutonan ku Señor a bisa nan pa medio di Pa medio di Moises. Nos sa ku Señor a duna Moises e estatutonan. Anto e palabra aki di e ta papiando na e saserdotenan den e buki di Levítikos, instruyendo tur e trabou di e tabernakel. Anto e ta bisa e palabra i pa siña e yunan di Israel. E palabra siña aki ta su rais den Torá, kual nos Ta traducié awendia tambe como maestro of enseñando, e accion di siña un persona over algo. Amen. Tata, nos ta gradici Bo pa e palabra aki, Señor, y tur esunnan otro cu nos lo ta bay ta lesando, y segun Bo palabra ta bisa, Señor, cu Abo ta esun cu ta guia nos den tur berdad, Tata, permiti cu Bo Spiritu Santo por ta esun ku ta trese revelashonnan pa nos, Señor, por ta esun ku ta yuda nos komprondele i por ta esun ku ta yuda nos pone den práktika tambe. Danki pa kada un di esnan ku ta skucha Bo Palabra. Danki, Tata Santu, pa e privilegio di kompartié, Señor, i laga e ta esun ku ta bini direktamente di Bo, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, mi kier pa nos para keto na e echo ku e trabou di e enseñá e estatutonan di Señor den e Testament Bieu tabata un responsabilidat di ken? Na ken e ta wòrdu papia akinan? Na e saserdotenan. Na e saserdotenan ta wòrdu bisa akinan, e nan tabata hañando e komando, nan tabata hañando e struktura i ta bisa pa nan siña e yunan di Israel e statutonan ku Señor a bisa pa medio di Moises. En todo kaso, pa resumiele, e tabata e trabou di e saserdotenan pa por a pasa over na henter Israel tur e konosementu di e estatutonan di parti di Señor ku Dios a duna pa medio di Moises. Awor mi kier pa nos lesa un rato tambe kiko Promé Pedro ta bisa kapítulo dos versíkulo nuebe. Mi ta gosa Eushentri ta fast. Danki Eushentri. Nos ta lesa, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real. Boso por ripití e pidi? Un saserdosio, un nashon santo, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maraviyoso. Esaki ta ken bo ta den Kristu Hesus awe. Amen. Bo por duna gloria na Dios pa esei? Den tur e deskripshon aki di ken nos ta den Kristu Hesus, el a yama nos un saserdosio real. Awor, di Levítiko pa nos. E, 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 bo por a bisa e batata kayente baha di Levítikonan pa bo ku ta sinta einan òf pa bo ku ta wak nos. Dus e responsabilidat aki di pasa over e konosementu di e estatutonan di parti di Señor pa e pueblo di Israel òf pa e yunan di Dios. Amen. Dus e no tabata algo fásil ku e levítikonan tabata tin pa hasi, klaramente, pasobra ku pasa over esei no ta un par di hende nan tabata tin pa nan por a kompartí e evangelio. Pero algo hopi interesante, ah, pero mi kier sa ku mi no a duna bo e versíkulo aki. En todo kaso, tabata tin un di e mucha hòmbernan ku tabata um, traha den e, kon nos ta bayendo Jerly? Muchu lihé? No? Ku tabata traha dentro di e saserdosio ku tabata yama Besaleel, un di e saserdotenan. E ta interesante kon ora Dios a skohe e personanan pa sirbi den e tèmpel, el a prepará nan i el a yama nan segun nan talentonan, nan kapasidatnan, pero Beibel ta bisa ku e a duna nan e arte di hasi hopi kos. I tambe e tabata bisa, Mi no sa si bo por tòg busk'é pa mi, Eugentry, den Éksodo 35, versíkulo 30 pa 34. Aki nan tabata papia kon e personanan tabata asina kapasitá pa a traha den e tèmpel, pero mi ke remarká kon den Palabra di Dios for di Levítiko mes tabata bisa ku e kapasitashon aki no ta bini for di hende. E no tabata bini for di hende, e tabata Spiritu di Dios mes tabata kapasitando e persona aki Pa e sirbishi di Señor, pa e enseñansa. Dios a dun'é e kapasitashon aki pa, mi tin e Beibel kinan mes, mi ta pone bo sufri ei riba. Mi ta mal hende. Ok. Imaginá bo. Ah, la hañ'é. Ok. E, aha, Éxodo 35, di 30 pa 34. Bisa, e ora ei Moisés a bisa yunan di Israel, Mira, Sero, Señor a yama Bezaleel, e mucha hòmber ku mi ta bisa boso, yu hòmber di Uri, yu hòmber di Hur, di e tribu di Hudá pa nòmber. Ok, el a duna hopi detayes. Am, i el a yen'é ku e Spiritu di Dios den sabiduria, den komprondementu, den konosementu i den tur obra. Amen. Ban lag'é te einanan. Einan e ta deskribí, bo por sigui les'é na kas, einan e ta deskribí tur e kapasidatnan ku e tabata tin pa hasi tur e kosnan ei, i na final e ta bisa tambe pa enseñá. Dus, pero e un kos importante ku nos ta mira den e versíkulo 31, ku Dios a yen'é ku e Spiritu, ku Su Spiritu, pa e por tabata tin e kapasidat di enseñansa. Dus, den e Antiguo Testamento, e ofishi di enseñansa òf maestria tabata en na enkargo di e saserdotenan, pero nos ta mirando kon Den e Pacto Nobo, Señor a yama abo tambe i ami un real saserdosio, pues e responsabilidad aki tambe keto bai ta parti di nos. Amen? Nos ta ei? Awor laga nos wak e palabra aki den e Testament Nobo. Den e Testament Nobo e palabra ku ta wòrdu usá ya den e kaso aki griego tabata didaskalos. Ami no sa mes con mi ta pronuncia bon, pero en todo caso e ta esey, didascalos, ok? Probablemente ta sona cu mas, you know, jeito. Pero e mesun palabra didascalos aki ta esun cu den nos idioma e ora ta worde traduci como maestro y tambe como rabi. Rabi awor ariba su mes, ku nos konosé tòg, nos a skucha hopi pasobra nos sa Rabi, nos sa ku Hesukristu tabata wòrdu yamá tambe Rabi. Pero e palabra Rabi mes tambe tin un rais tòg hebreo den djele ku tabata di papia di grandi. Grandi. Dus e rabí dikon tabata menshoná grandi? Pasobra nan ta nan ta bisa ku e tabatin te maken ku mas, mas grandi òf mi Señor mas grandi. Pasobra nan kier a remarká e kapasidat ku e persona aki tabata tin di mas konosementu. Di mas kapasidat en komparashon ku e otronan pa asina e por a sinta i duna un enseñansa. E palabra rabí no tabat'ei promé ku den e Testament Bieu, pasobra e ta un palabra ku a haña su su eksistensia, bo por bisa asina, den un temporada. Tabatin e Testament Bieu ku a kaba na Malakias, i mas o ménos kuatershen algu aña, anto djei a bini e Testament Nobo. Anto, durante di e temporada aki, e palabra aki a haña su su nasementu. Pasobra ta den e temporada nei nan a kuminsá traha riba loke tabata e skolnan di bíbliko. Anto e ora ei nan tabata posishoná. Awor ya no tabata e tèmpel ku e saserdotenan, pero tabata un skol bíbliko, bo por bisa asina, kaminda tabata tin e rabinan òf e hendenan hopi eksperto di e tema i espesífikamente ekspertonan di e lei, dus ekspertonan den e Torá. I nan tabata esunnan ku ta duna nan enseñansa. Anto einan e palabra rabí a nase. Pa e tempu di Hesus kaba e tabata hopi komun. Ya, hopi komun, tan komun asina ku nos tabata sa ku e fariseonan ta ta karga e título aki komo rabinan, ekspertonan di e lei, ekspertonan di e Torá. Pero, despues di esei, nos lo sigui desaroyá kiko ta e problema di e palabra, no e palabra, loke ku a pasa den nan kurason. E palabra aki nos sa ku Hesus a tum'el p'e, a aksept'é. No, e no a bisa ami ta esei, pero el a wòrdu yamá maestro òf rabí i el a akseptá e título aki. Nos por wak e den Juan diestres diestres. Boso ta yama mi Maestro i Señor, òf Rabí i Señor, òf en todo kaso didaskalos, ku ta e rais griego, i Señor, i boso tin rason pasobra esei mi ta. Hesus a a tuma e posishon aki. Normalmente e otro rabinan ta esunnan ku a pasa den tur e skolnan intertestamentario aki, nan haña un título, nan ta haña nan paña, nan ta sinta den duna e enseñansa, pero Hesus su mesun enseñansanan poderoso i e kantidat di hende ku tabata sigui esei, tabata duna e e título kual e no a nenga niun momento, kompletamente na su lugar, obviamente. Awor m'a menshoná awor ei ku e palabra aki rabí ta un tiki delikado, right? Anto mi kier pa nos bai den Mateo 23, 8. Mi kier pa nos lesa esaki ku kurasonnan habrí. Ma boso no mester wòrdu yamá rabí, pasobra ta un ta boso maestro i boso tur ta ruman. Ok, e esaki riba su mes den e tempu ku nos ta bibando aden, mi sa ku e por bira hopi kontroversial den mente di hopi hende, anto mi personalmente a yega di haña espasio pa por kombersá ku diferente persona pasobra nan ta bisa pero niun hende mester ta maestro. Ate ta bisa ku niun hende mester ta rabí. Nos tur ta ruman, dus no tin kuenti pastor, no tin kuenti maestro, no tin kuenti nada. Boso a tende esei? Si boso no a tendele, kisas bo ta bai topa dado momento ku esei. Dikon ta bon un estudio bíbliko? Pasobra bo ta haña bo chens di saminá e palabranan i wak e konteksto di dje. Pasobra un teksto pafó di su konteksto ta bira un preteksto. I pa hende buskando preteksto tin hopi ruman. Sí? Esei ta un realidat. Dus, bo ta bai haña hopi hende ta buska pretekstonan pa no mester duna kuenta na niun hende, pa no mester someté bo di niun hende. Nos a wòrdu siñá hopi over di e spiritu, òf sí, spiritu di orfandat. Anto esei ta unu ku ta manifestá hopi den nos pasobra nos ta obviamente un un mundu ku ta sufri e dekadensia i nos tin famianan kibrá etsetera, e e figura paterno no t'ei, orfandat ta tuma su lugar, ta drenta. Na final resultado ta, bo no ke duna niun hende kuenta di nada. Niun hende tin ku bisa mi nada. I versíkulonan asina akí saká for di su konteksto ta nèt bon pa nan. Pero nos mester p'esei lesa tur e kos. Loke tabata sosodiendo akinan tabata literalmente Hesus papiando ku e disipelnan di e kurason di e fariseonan. Anto e ta bisa nan, Nan gusta promé stulnan, nan gusta ful e show, den palabranan di mi, nan gusta ful e show, nan gusta wòrdu mirá, nan gusta wòrdu aplaudí, nan gusta wòrdu yamá rabí, pa asina nan keda te aya den shelu, ya bo te akinan, ya. E kurason kompletamente robes. Kompletamente robes. Anto den e sentido ei, den e lus einan, Hesus a bisa, Warda, si ta pa e kos ei bo ke wordo yamá rabí? No. Never, aha, ya. Never mind e kos aki. Levo mai. Pas leave it like that. Si bo ke wordo yamá rabí pasobra bo kier sinti bo mas haltu ku otro hende, Kòrda, boso ta rumannan. Sí? Awor, esei no tabata nifiká en todo kaso, kual ta e mesun palabra didaskalos aki, òf maestro, no tabata nifiká ku sí tabata eksistí e trabou aki di maestro. E palabra ku Hesus mes a usa kinanan, ku ta wòrdu tradusí atrobe komo rabí, ta didaskalos. Ta importante pa nos sa, pasobra Hesus mes, den Mateo, nos ta bai awor aki den un gran komishon ku nos a haña, Mateo 28, kapítulo 28, versíkulo 20 ta bisa, Siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di. Wèl, e palabra siña nan aki ta saka for di e mesun rais griego didaskalos. I ta Hesus mes. Pa warda tur kos ku Hesus a manda. Sí? Entonces e ora ei, si akaso por ai den kaminda bo ta topa algun persona ku e duda aki òf ku e bersíkulo aki saka un tiki for di konteksto, bo por splik'el ku su rais ta mesun rais ku Hesus mes a usa den Mateo 28, 20, kaminda el a komishoná nos tur, por sierto, pa bai Siña nan pa kumpli tur loke ku mi a manda boso. E den versíkulo diesnuebe ta bisa, Bai i hasi disipel na tur e nashonnan, boutisá nan den nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli. Dus ta un paketon. No, no ta pidi aki so si nos tin pa hasi, ta promé i sigui bai. Amen? Sorry, Jerry, m'a bolbe lubida. Unda ta? All right. Nos ta sigui. E maestro den e Testament Nobo nos ta mir'é den dos faseta. Nos ta mira e Gran Komishon, ku tabata un mandamentu bou di e identidat nobo ku abo tin den Kristo, pasobra el a hasi bo un saserdosio real. Nos tin e responsabilidat di pasa over e estatutonan di Señor. Pero tambe nos ta mir'é bou di e ministerionan ariba nan mes, komo un ofishi. So nos por wak den Efesionan kuater djesun. Akinan e ta bisa, I el a duna algun komo apòstel, algun komo profeta, algun komo evangelista, i algun komo pastor i. Si bo ta busk'é den e original griego, bo ta bai haña mesun palabra, didaskalos. Mesun palabra. So, nos tin esaki komo ofishi. Nan no ta mesun kos den e sentido ku e ofishi no ta mesun kos ku e trabou general di tur. Mesun kos ku e mover profétiko no ta nifiká ku tur hende ta profeta, pero nos por move komo iglesia den un mover profétiko, sí? Nos a wòrdu siñá di esei tambe, korektamente, sí? Òf bo por kana den un mover profétiko i profetisá algu e momento ei, i esei no ta nifiká presisamente ku bo ta karga e ministerio di profeta den iglesia. Eseinan ta dos kosnan diferente. Pero na mesun momento kosnan ku Señor a permití pa manifestá pa e edifikashon di e pueblo. Pasobra esei ta hopi importante den e Efesionan aki. Segun mi, mi no a pone, pero si bo bai den versíkulo 12. Mientras ku e ta proyekt'é, mi ta les'é pa boso kinan. Pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi pa edifiká e kurpa di Kristu. Pues esei ta e rason, esei ta e propósito di e repartishon di e ministerionan. El a entregá apòstel, profeta, maestro, pastornan, evangelistanan tur pa ekipá e santunan pa e trabou di e sirbishi pa edifiká e kurpa di Kristu. Sí? Komo un ministerio. Amèn. Ok, dus esaki ta duna nos un tiki mas e konteksto, e ora korekto di e versíkulo ku nos a mira awor ei ku por wòrdu saká for di su konteksto korektamente. Bon pa boso tenele i bon pa boso sabe pasobra ku Di mes nos no ta biba den temponan fácil, hopi doctrinanan ta sali por ai, anto e ora bo mester conoce bo palabra pa bo por para en contra di esey cu amor, den amor, cu respet. Amen? Amen. Alright, dus e saki ta duidelijk kico maestro ta? Si? Alright, didaskalos kuné, no? Didask Didaskalos, ok, esei ta un palabra nobo pa nos ku nos ta bai sali kuné awe nochi. Nos ta sigui i nos ta bai studia awor kiko e palabra disípulo ta. Ok? Nos ta bai studia e palabra disípulo. Awor e término aki disípulo ta wòrdu usá pa asigná un persona Sea un persona ku ta siñando algo òf un estudiante, un alumno, ku ta siñando for di un maestro. E ta hopi, e ta splika su mes hopi bia. E palabra disípulo ta splika su mes bastante mas fásil. Oké. E término aki disípulo, dus e palabra disípulo mes no a wòrdu usá hopi den e Testament Bieu. Pero tòg wèl nos ta hañ'é sí, aki aya, nos ta hañ'é por ehèmpel, un ehèmpel di dje ta un Krónika 25, 8. I nan a tira lòt pa regla nan sirbishinan tur meskos, tantu chikito komo grandi, tantu maestro komo alumno òf disípulo, kual ta e sinónimo di E disípulo ta alumno, ok? Dus esei tabata ora nan tabata reglando kon e trahamentu den e tabernákulo mester a tuma lugar, ken ta subi, ken ta baha. Den un sentido, aki no tin diferensia, maestro, alumno, disípulo, rabí, tur tabata haña un rotashon, ok. E palabra ei tambe, por sierto, no ta tira lòt di suerte, no. E temponan aya nan tabata ora na Señor, anto pidié mustra nos a base di algu. Anto e ora Señor tabata dirigí nan na esei. No ta e suerte ei ku nan ta hasi awendia ku number ku e kos straño nei. No bai den e koi, den nòmber di Hesus. Sorry. Den e Testament Nobo, en cambio, e palabra obviamente bo ta mir'é hopi mas activo, hopi, hopi mas activo. Anto ora nos ta mira cu den e Testament Nobo ya bo tabata tin e scolnan cu a nace den e temporada aki, cu rabinan, cu maestronan, anto di mes tabata tin hopi estudiantenan tabata tei, y pues nan a bira discipulo di e fariseonan. Dus fariseonan tabata tin nan disípulo, meskos tambe ku e Juan e Boutista. Beibel ta menshoná ku e tabata tin disípulo pasobra el a kana promé ku nos Señor Hesus, korekto? El a bai su dilanti, el a bai su dilanti proklamando e e kaminda, preparando e kaminda manera Beibel ta bisa. Den tur esei tabatin hendenan ku ta siguié. Pues un disipel ta un persona ku ta sigui un maestro, un enseñansa. E ta un alumno riba su mes. Ok, anto e Juan Bautista tambe ta tin disipelnan. I nos a mira tambe ku nos Señor Hesus tambe di mes tabata tin su disipelnan. Nos a lesa awor ei un versíkulo, tin masha hopi versíkulonan ku ta menshoná di e disipelnan di Hesus. I su disipelnan tabata bini serka dje, i su disipelnan tabata puntr'é. Dus, tur kaminda den Evangelio bo ta bai ripará ku Hesus tabatin disipelnan, pues hendenan ku tabata kana kuné, hendenan un tiki mas alehá, hendenan un tiki mas serkano, hendenan hopi mas íntimo, pero en general ta ta wòrdu konsiderá disipula di Hesus pasobra nan tabata skucha su enseñansa. Mi ke men mas alehá paso tatin multitut di hende, tatin gruponan mas chikito, tabatin e diesdosnan i tabatin e tresnan. Dus den nivelnan. Pero en general nan tur tabata disipel. Right? Awor akinan nos ke para keto un rato pasobra e tema di awe ta pa nos sondia kiko tabata e disipel konforme e kurason di e Maestro. Ku ta Hesus, ku ta nos Dios. Amen. Pues mi kier haña sa anto kual ta e tipo di disipel ku e ta spera di mira den mi. Ken ami komo disipel mester ta anto? Pero den e parámetro di Hesus, kiko Hesus mes a pidi. Anto nos ta bai hasi uso di Hesus mes su palabranan en kuanto kiko el a pidi e disipelnan pa ta. Sí, dus nos ta bai hasi un un remarke riba Hesus su petishon òf su eksigensianan di e karakterístikanan ku e disipelnan mester tabata tin. I hopefully nos tur por awe nochi, si nos no ta einan ainda of nos tur no ta perfecto, pero por lo menos nos ta canando den, nos ta purba cana den djele, si no ta einanan, nos ta bay pusha otro pa purba cumpli cu eseinan. Amen? Nan ta cuater. Nos ta bay usa cuater di e caracteristicanan cu Jesus mes a pidi na su discipelnan. E prome ta bay ta. Si bo ta tuma nota, e promé ta bai ta entrega absoluto. Ya? E di dos ta renunsiá na tur kos. Ta papiando di palabranan di Hesus. Nos ta wak na un djis aki ku versíkulo bíbliko. E di tres ta permanesé den dje i hiba fruto. Okay. I e di kuater ku nos ta bai mira awe ta e amor. Amor. Amen? Nos ta kla pa nos sondia, pa nos mira nos mes den e lus di e palabra, pasobra Beibel ta bisa ta e palabra ta laba nos. Nos ta bai ripití e karakterístikanan, sigur. E promé ta entrega apsoluto, e di dos ta renunsiá na tur kos, e di tres ta permanesé den dje i hiba fruto, i e di kuater ta e amor. Nos ta bai elaborá segun tempu duna nos, ku mi ta kere nos tin, nos ta bai elaborá den nan tur. Ok? So ban kuminsá pa e promé. Den e promé mi kier pa nos lesa Mateo diesseis, bintikuater. Awor si nos tin ku wanta duro di stul pasobra esaki ta dal ami, abo, nos tur huntu keda. Ok? Mateo diesseis, bintikuater. Yes. Esei ta e promé. Aki nan e ta papia di entrega absoluto. Ban wak dikon. E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bin mi tras, òf sigui mi, òf ta mi disipel, lag'é nenga su mes, Hisa su krus i sigui mi. Nenga su mes, hisa su krus i Ok, mi ta basi un tiki mas mihó pa bo. Lukas nuebe bintitres. I el a bisa nan, Si un hende kier bin mi tras, lag'é nenga su mes i hisa su krus Ki ora? Tur dia i sigui mi. E úniko diferensia ku nos ta wak den e dos versíkulonan aki ta ku aki ta splika bo ku e krus bo tin ku his'ele tur dia. Tin kosnan robes den e evangelionan? No. Esnan ku a bai Inste a haña un les hopi interesante di e evangelionan, i si bo no bai Inste ainda, mi ta enkurashá bo sien por siento pa bo drenta den dje, pasobra ta duna bo tulsnan pa bo komprondé hopi kos den e Palabra. Esaki ta por ehèmpel un di nan. Bèrdat tin un diferensia chikitu entre un ke otro, pero nan ta e evangelistanan ku tabata skirbiendo loke nan a mira dependiendo di nan perspectiva tambe y e pueblo cu nan mester a sirbi cu e palabra skirbi. Dus, djis pa mi hacié den corto. En todo caso, nos lesando e mesun storia loke Jesus a biba y a haci. Kontá dor di Mateo, kontá dor di Marko, kontá dor di Lukas, e e tres, prinsipalmente e tres promé evangelio, pasobra Juan sí tin kosnan hopi mas apart, unique, pero e tres promé evangelio ta e mesun kosnan ku Hesus a a hasi kontá dor di tres diferente persona i nan por a mira i highlight detayesnan importante pa nos. P'esei, si bo por lesa un historia bíbliko, algu ku Hesus a hasi òf a splika kinan i les'é den e siguiente evangelio, bo ta bai mir'é kompleto, pasobra bo ta mira e picture kompleto. Tur e detayesnan aki i aya huntu ta duna bo un bista mas kompleto di kiko Hesus tabata enseñando. Akinan nos a mira ku literalmente anto e echo tabata pa nos karga e krus tur dia. Ok. Tur kos te ora nos komo disipel, tur kos ta bai kuminsá ku un entrega absoluto. Entregá tur kos. Bo tin ku nenga bo mes. Dus bo tin ku pone bo mes den e mannan di Señor. Pero e pida ei ta bira un tiki difísil tin ora pasobra nos gusta entregá un pida so di nos. Mayoria di biaha nos ta bini na Señor i nos ta bisa, Señor, mi ta entregá Bo e echo ku ami no ta salbá, dus duna mi Bo salbashon, mi tin bida eterno, pero te einan. Mi, mi, mi mal karakter, mi finansanan robes ku mi ta hasi, mi mal manera kinan, mi kos ayá, mi kos aká, e kos ku mi gusta hasi ku no ta bai resultá mi pa bon, e pida ei. Djis laga mi hendel'é. Bo a komprendé? Pero Señor ta bisa den su mesun palabranan. I esei ta loke nos ke para keto riba dje awe nochi. E disipel, no segun ami ta kere mi supos di ta, òf e ta kombiniente pa mi, pero e disipel ku e mes a bisa pa ami ta. E mes a pidi pa ami ta. Si mi kier bai su tras, si mi kier siguié, mi tin ku nenga mi mes, mi tin ku tuma mi krus tur dia, anto djei mi tin e kapasidat e ora pa mi siguiele. Mi ta mirando un desishon ku mi tin ku tuma i e mester ta kompleto, mi ta mira un krus ku mi tin ku karga ku ta tur dia i mi tin un akshon pa hasi. Sí? Tres kos, right? E entrega aki ta nesesario den tur área. Komo disipel, e promé stap ku bo a tuma tabata akseptá Kristu. Ora bo a akseptá Kristu, bo a bira un kriatura nobo, un baby. I ora bo ta un baby, bo mester krese den tur área. Si bo no krese, bo ta bira un persona desformá. Mes kos pa un persona nobo den Kristu. Bo mester por tin sierto kosnan ku ta yuda bo krese. Esei ta loke nos ta yama disiplinanan spiritual. Hasi orashon, hasi ayuno, lesa e Palabra. Bini i no falta bo sirbishinan. E disiplina básiko di di un disípulo. Pero pa bo ehersé eseinan, bo mester por kuminsá na nenga hopi bia bo mes. Mi tin soño, mi ke keda drumi. Mi no ke bai awe pasobra mi ta hopi kansá. Bo tin ku nenga bo mes. Bai hasi ayuno, pero mi tin hamber, mi no por wanta. Nenga bo mes. Tuma bo krus tur dia. Si Señor a yama bo pa hasi un ayuno di algu. Nenga bo mes, pasobra Señor ta pidiendo bo pa bo crece. Right? Congregá, haci oracion, haci ayuno ta disciplinanan cu ta yuda nos crece, pero ta rekerí pa nos tuma na serio e promé stap di decision aki. Anto den e cosnan chikito aki tur dia. Ta p'esei e ta enfatisá cu ta tur dia bo ta ripará cu tur dia bo tin cu nenga algo di bo carni. Tur dia ta algo di bo carni cu bo tin cu bai E estudionan bíblico, bo disciplina devocional, nos por negosh'el masha tanto mes. No, mi no ta tin tempo, mi ta ta druk, mi ta ta cansá, mi ta malo, etcétera. Pa excusa, nos ta bon den esei. Pero e realidad ta cu nos carni y nos cruz ta diario nos tin cu bay clava e carni den e cruz eynana. No solamente esei, pero den Romanonan ocho diestres, laga nos lesa un rato. Pasobra si boso ta biba segun e carni, boso mester muri, ma si dor di Spiritu boso ta mata e obranan di e curpa, boso lo biba. Amen. Awor wak un clave kinan. E ta bisa, ma si dor di. E spiritu, boso ta mata e obranan di e kurpa, boso lo biba. E ta un disiplina ku ta kosta nos, e ta algu ku nos tin ku nenga nos mes. E ta un krus diario den un sentido ku bo tin ku tuma, paso ta algu ku nos tin ku krusifiká tur dia. Orguyo, rabiamento, zundramento, tin nivelnan mas obvio ku semper nos ta mane, ah, buracheria, adulterio, fornikashon, eseinan ta levelnan obvio, pero tin otronan menos obvio ku ta mesun malu. Right? So, nos tin ku bai nenga nos mes den esei, tuma nos krus tur dia i siguié. Pero, Dios no a laga nos nos so. Ta pa medio di su spiritu. Nos no ta nos so den e matamentu di e karni aki. Danki Señor di berdad. Danki na Señor. Amen. Hesus a primintí di ta ku nos. Hesus a bisa nos ku nos por bai serka dje paso nos karganan por ta hopi pisá. Ora nos ta para sinta, pensa i bo ta kalkulando i nan den bo stul ta kuantu ku bo tin ku nenga bo mes. Anto bo ta spanta manera, Señor, kon mi ta bai hasi e kos aki? Pero Señor ta bisa bo, mi ta, mi tin, abo tin mi spiritu den bo. I, i una bes nos exchange e karga ei i tur e kosnan ku di mi, e ta light, e ta bai ta fásil pa bo hib'é. Amen. Lukas nuebe, binti kuater. Ah, nuebe binti kuater. Bo por pone pa mi? Pasobra ken ku kier salba su bida lo perd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa, e ta esun ku lo salb'é. Amèn. E tipo di versíkulonan aki mester duna nos e ánimo. E ánimo. Ora e kos bira tòf asina aki, ora bo tin ku nenga e karni den algu duru, anto bo tin ku komprondé Ku Señor ta bisa bo, si bo kier salba bo bida, òf si bo ke biba bo bida manera bo ta pensa ta bon, bo lo pèrdè. Bo lo pèrdè. Tin hende ta pensa, No, ami ta liber, mi so kinan, mi ta hasi ki mi kier, masha liber. Liber nada. Esklabo di piká nos tabata ta. Esklabo di di alkohòl, di droga, di adulterio, di tur e Kosnan ei ku nos tur, Beibel ta bisa, di un manera òf otro tabata ta promé. Dus nos no ta liber nada. Nos a kere nos ta doño di nos bida. I ku dor di esei nos ta bibando bon na bayendo den perdishon. Pa bai pèrdí. Pero el a reskatá nos. Beibel ta bisa tempu ku nos ta pekador ainda, Kristu a muri pa nos. Amen. Ya nos no ta einan mas. Anto era si nos ta pèrdè, pero no pèrdè pasobra ku tur kos ta bai ta malu ku bo. Pèrdè den sentido di pon'é den su man. Pèrdè den sentido di bin i entreg'é na djele. Anto e ora bo ta bai sa ku bo ta bai gan'é na final di dia di bèrdat. E ora bo ta bai salba e bida ei ku eigenlijk ta ta bayendo pèrdí di bèrdat mes mes. Den su mannan bo ta bai ta sigur ku bo ta gana bo bida. Ok. E di dos punto. Nos ta bai na djele. Ok, e promé tabata, bo ta, bo mester tin un entrega absoluto. Yes. I e di dos ta renunsiá tur kos. Ban wak kiko Señor ta bisa nos kinan. Lukas dieskuater, bintiseis. Bo ta bon wanta asi. Si un hende bin serka mi i no odia su tata i mama i esposa i yunan i ruman hòmbernan i ruman muhernan, sí, asta su mes bida, i no por ta mi Mi disipel. Bo no por ta mi disipel. E ta bon pa nos atrobe, nos ta bai hasi, nos ta den un estudio bíbliko i e ta bon e ora pa nos eksaminá. Bèrdat? Wel, e Palabra di Dios ta bisa kinan, Hesus papiando kinan nan bou di e e e brelnan, pone asina aki di Lucas, ora el a skirbi, el a skirbi asina. So nos tin e Evangelio di Mateo dies 37, ban lese. Esun ku stima tata òf mama mas ku mi, bo wak e? No ta digno di mi. So, ora e evangelio ta bisando bo, si bo no odia bo mama ku bo tata ku bo yunan ku bo kasá i asta bo mesun bida, bo no ta digno di ta mi disipel, i bo por lesa e konteksto di kiko ta pasando, e ta papia di e kurason. Den e capítulo dies di Mateo ta splica e ora, esun cu stima tata, mama, etcetera, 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 mas cu ne, y ainan e problema ta. Es e pida ei. E pida ei. E Palabra di Dios ta skirbi cu un literatura cu nos mester familiarisa cune tambe. Hesus ora tabata papia cu e discipelnan e ta usa diferente forma pa expresa. Anto tin un di e formanan literario ku e tabata usa ta parábola, boso tur konosé parábola, e tabata usa metáfora i un otro e tabata usa un ku ta yama hipérbole. Hipérbole ta un forma eksagerá di bisa algu. Esei ta e nifikashon di hipérbole. Dus pa bo komprondé un importansia di algu. Hesus a bisa un biaha, Si bo wowo ta pone bo peka, sake afó, pasobra e ta mihó bo drenta Reino di Dios sin un wowo ku bai fièrnu ku henter bo kurpa. Bo tin bai ranka bo wowo? No! Esei ta ta un hipérbole. Dus e hipérbole aki ta loke bo ta mira eigenlijk den Lukas dieskuater, bintiseis. Un eksagerashon di odia bo mama i bo tata no ta perhaps bo ta odia nan, Pero si bo mester por stima Dios mas. Amen. E kos ta ku nos, manera mi ta bin ta bisando, nos ta hopi bon den traha eskusanan. Hendenan pa traha eskusa, nos. So, nos hopi biaha ta usa e famia, e yunan, e trabou, e mama, e tata, tur esei komo eskusa pa no sirbi Dios. Right? Pero Señor ta bisa nos, Santo. Pero, tin harimento pa e banda nan, mi no sa, Spiritu Santo ta haciendo un cosa y nan rumannan sigui intercede. Tin libertad. Nos, nos ta haci esey. Por ta nos tur, dado un momento di nos bida tambe a pasa den djele. Pasobra nos no ta perfecto, dus dado un momento cansancio dal bo curpa, yunan ta chikito, trabou ta hopi y nos ta bay haci uso di tur e argumentonan aki pa cuminsa negosha e importancia di Dios den mi bida versus e unda e amor ta, unda e prioridadnan a bira. Anto esey ta e problema. Nos prioridadnan a cambia. Nos a haci un espacio pa e prioridad a cambia. Anto e ora ey nos a bay un tiki mas na stima e famia mas of stima e e ami mas cu Jesus. Cu Jesus tin problema pa bo stima bo famia? Claro cu no. Jesus di mes cu no. Di mes cu no. Es mas, cu e e no kier pa bo pasa tempo cu famia, cu e kier pa bo shen por ciento ta sirbié den algo, E kier pa abo sirbié 100%, pero esei no kier mendi ku 100% ke men abo pafó di bo famia bintikuater shete. Esei no ta bèrdat. Señor ta interesá den bo bida familiar. Señor ta interesá den bo salud. E ta bisa ku bo tin ku odia bo mes òf bo tin ku nenga bo mes òf ku bo tin ku stima e mas ku bo mes. Bèrdat? Sí. Pa nos no pone eskusanan dilanti di nos i e trabou di Señor. Pero ku e no ta interesá pa bo ta bon, esei no ta bèrdat. E kier pa bo kuida bo mes. Es mas, e ta pidi nos kuida nos mes, pasobra nos ta tèmpel di Spiritu Santu. Bo mester e vehíkulo ei ku ta bo kurpa pa hasi e obra di Señor. So, klaramente e ta interesá. Señor a bisa den su Palabra, Den Deuteronomio ku bo tin ku pasa e konosementu aki na bo yunan, mainta, ora nan lanta, ora nan kana, ora nan sinta, ora nan drumi, ora nan kiko, ora nan kua. E, bisa mi si bo no tin tempu ku e famia, ki ora bo ta pasa esei pa bo yunan? Dus nos tin ku mir'é den e konteksto korekto, klaro. Pero na momento ku mi ta usa nan komo eskusa pa no sirbi Dios, esei ta un otro. Esei ta un mundo ful diferente. Señor ta bisa bèrdat ku si bo no proveé pa bo famia, den Timoteo, Promé Timoteo ta bisa ku bo ta pió ku un impio. Palabra fuerte. Si bo no proveé pa bo famianan, Si nan mester pasa escarsedad pasobra bo no da la gana di supli of bo no ke traha pa supli pa nan necesidad, lo bo ta pio mira pio cu un impio. Pero, esey no ke men cu awor bo ta bay usa esey como excusa pa bo sirbi Cristo, pasobra bo prioridadnan mester keda tog corecto. Dus bo mester tin e balans. Señor ta bisa, si un tin falta di sabiduria, pidi Dios ku e lo duna bo ampliamente. Bo mester sabiduria pa bo manehá bo tempo? Pidi Dios, e lo duna bo ampliamente. Kere mi, e lo duna bo. Di tal forma ku bo ta sirbié bintikuater shete den sentido di bo bida, pasobra bo bida ta loke ta duna e testimonio aki den iglesia, na trabou, skol, unda ku bo bai. Den e ministerio ku ta dentro di e kurpa di Kristu, den un di e ministerio ku Señor por a pone pa bo hasi, pero Señor lo glorifiká Su mes tambe den bo famia, pasobra bo mester por ta e lus ei den tambe. Amen. I e ta interesá den esei. Ok, nos ta bai pasa pa e otro punto, number tres. Permanesé den mi hiba Fruto, ban lesa den Juan diesinku ocho. Den esaki mi Tata ta wòrdu glorifiká, ku boso ta karga hopi fruta i asina ta demostrá di ta mi. Dus, segun e palabranan di Hesus mes, nos ta mira ku un di e karakterístikanan di un disipel mester por ta Ku bo ta hiba òf ku bo ta karga òf ku bo ta demostrá e echo òf karga hopi fruto pa bo demostrá ku bo ta su disipel. E no ta algu ku nos ta bai hasi riba nos mes, Juan diesinku, kuater pa seis. Ta bisa, Keda den mi i ami den boso. Meskos ku e rama no por karga fruta di su mes, si e no keda den e mata di wendruif, asina boso tampoko, si boso no keda den mi. Dus e úniko manera pa nos karga fruto ta pa nos por tin komunion kuné, pa nos keda pegá na dje. Pa medio di su spiritu tur e obra aki ta tuma lugar, pa medio di e tempu ku nos ta pasando den dje, den su Palabra, konektá na e mata aki di wendruif ku ta nos Señor Hesus mes, mes mes. Nos mester por karga fruto. Filipense un djesun ta bisa, Siendo yená ku e fruta di hustisia ku ta bin dor di Jesucristo pa e gloria i alabansa di Dios. Nos ta wòrdu yená dor di fruto di hustisia. I tambe nos konosé e fruto di Spiritu Santu ku ta den Galatanan sinku, bintidos i bintitres. Ma e fruto di Spiritu Santu ta amor, goso, pas, Pasenshi, benignidat, bondat, fe, mansedumbre, dominio propio. Esei ta nuebe, nuebe fruto ku Spiritu Santu ta manifestá den nos. E frutonan di hustisia i e fruto di Spiritu Santu ta fruto karakterístiko di un disipel. I e úniko manera pa nos haña nan ta pa pega na e mata di wendruif pa e konekshon aki. Un disipel ta uno ku a skohe konsientemente, a tuma e desishon di entregá kompletamente, korekto? El a entregá un apsoluto, el a give up, el a renunsiá na tur kos, den sentido ku e no a pone mama, tata, yu ni nada promé ku Señor, no pone komo eskusa. Señor lo duna nos sabiduria pa nos por manehá e kosnan i laga e semper ta promé. I na nos komo disipelnan lo mester por permanesé den dje pa por hiba fruto, pasobra e ta bira e un di e señalnan ku bo ta disipel di Hesus. Amen. Nos tin ku entregá, nos tin ku nenga nos mes i pone Dios promé, pero tambe hiba fruto. E ta algu di akshon, no? E ta pasivo. Disipulado no ta un kos pasivo, no ta djis pa akseptá Kristu, pa haña e salbashon. E resto ta gratis, pero e otro bo mester paga un preis di komunion, bo mester paga un preis di orashon, bo mester paga un preis di estudio, bo mester paga preis di ayuno, pa e fruto, pasobra bo tin pega den dje, pa e fruto manifestá den e bida. Amen. I e último punto ku nos ta papia di dje awe ta e amor. Ok. Juan 13, 35. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Kuantu ta stima otro awenochi? Ah, yeah, riba E amor mester ta hopi mas ayá ku un palabra si. E amor mester bira un akshon den nos bida. E ta un desishon, e no tin nada ke ber ku e feeling aki di no. E ta un konsiensia, un un desishon konsiente ku bo a tuma di stima. Beibel ta bisa Varios mandamentonan di un pa ku otro den e echo di ta rumannan, den e echo di ta yunan di Dios. Stima otro, animá otro, enkurashá otro, eksortá otro, misa kiko otro, hopi otro, ke men relashon. Pa esei tuma lugar, e base ta e amor. Bo mester ta konsiente di ku bo ta bai pa stima. Bo ta bai papia ku bo ruman di algu? Stimashon mester ta bo empuhe pa hasiele. No e krítika. No pa primié, pa plach'é, pa lag'é bira ridíkulo, nada di kos nei. Pasobra e motivashon no ta korekto anto. E ta e stimashon. I nos tin e mihó ehèmpel, pasobra di tal manera Dios a stima mundu, asina tantu, Ta kida keda pa nos e ora. Un Juan kuater 20 ta bisa, Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku ta stima su ruman ku e, pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios kende e no a. So, si bo no ta kapas di stima bo ruman ku bo ta mirando, ku bo ta wak, anto bo ta bai bin bisa ku bo ta stima Dios ku bo no ta ni mir'é. Beibel ta bisa bo ta gañando bo mes. So, esaki ta un bon spil, manera mi a bisa na prinsipio. E Palabra di Dios ta nos spil. Nos tin ku wak nos mes su dilanti. Si ami ta sinti un rabia, si ami ta sinti un, ora mi mira un persona, anto un kos bin paden di mi asina aki ku ta move tur straño, ruman, nos tin ku bai saminá ki tipo di disipel ami ta. Pasobra un disipel mester por stima. Pasobra si no mi ta gañando mi mes, Dios no, mi ta gaña mi mes, Dios mi no ta bai gaña nunka. Esei ta korekto? Entonces e ora ei nos ta mirando kuater karakteristikanan ku un disipel aki mester por tin di akuerdo na e palabranan di Hesus mes, ku e mes a bisa. Pasobra esaki ta ta palabra di Hesus. Amen. Entregá kompletamente, un entrega absoluto, renunsiá tur kos, permanesé den dje, hiba fruto i tin amor. Bo sa ku e echo di tin amor pa otro ta yuda engelek tur e otro kosnan? Pasobra den e iglesia nos ta un kurpa, den e kurpa di Cristo nos mester por yuda otro. Unidat. Mi ta bai usa un ehèmpel di un ruman, sin su permiso, pero mi no ta wòri. Mi sa ku e ta, mi sa ku e lo permití mi hasi uso di esaki. Nos tin un ruman muhé ku tin un baby chikitu. I Señor a yam'é pa ministrá. Bo sa kiko e amor ta hasi? Pasobra e kier pone Dios promé. E kier entregá. E no ta bai pone su famia i e no a pone e eskusa di mi tin un baby chikitu mi no por hasi nada. Pasobra bo por pone komo eskusa. Bo por. Right? Pero el a skohe, kiko Dios ta hasi? Dios ta habri e portanan pa bo. Dios ta trese solushonnan pa bo. Ora bo hasi e prioridatnan korekto, Dios ta traha e kos na bo fabor. Amen. E ruman no mester a limitá su mes pa sirbi Señor. Pasobra tin amor tambe, ku tambe supos ta un karakterístika di disípulo. Amor di rumannan. Amor di un ruman ku ta bisa, "No worry, mi ta karga baby pa bo pa bo bai hasi tal kos. No worry, mi ta tene esaki pa bo bai hasi tal kos." Right? Si bo no adiviná ken ta, mi ta bai bisa mas. Ah, bo sa ken ta. Alright? Nos mester por manifestá di berdat ku nos ta disipel di Hesus. Ora mira un nesesidat di un ruman, anto keda ketu. Inkluso bo ta limitando e ruman kisas di a sirbi Dios manera e tabata kier, pasobra nos no hasi trabou komo disipel manera mester tabata ta i manifestá amor manera mester tabata ta. Right? Dus laga nos kaba ku konklushon aki e pensamentu aki. Laga nos tuma e karakterístikanan aki ku Hesus a pidi di nos i hasi orashon na Señor i pidié ku pa medio di su Spiritu Santu forma esaki den nos bida pa nos por ta berdaderamente disipel di akuerdo na kurason di maestro, no di akuerdo na mi pensamentu, ni di bo, ni esun ku nan a pinta pafó ku mester ta. Amèn? Dios ta yama nos pa ta disipel. Mi no ke pa bo keda sin sa tampoko i mi ta bai highlight esaki, mas sali un tiki for di tema, pero mi ke pa bo komprondé ku tambe dado momento bo mester ta un maestro. Bo ta kòrda? Un persona ku Señor ta usa pa kapasitá otro. Bo ta kòrda ku nos a bisa na kuminsamentu ku e trabou di saserdotenan tabata pa enseñá. I bo ta kòrda ku nos ta saserdosio real. Dus mi no ke pa bo solamente ku pensamentu ku bo ta un disipel. Bo ta un disipel, pero bo tin e trabou di un enseñadó tambe, unda ku bo bai. Kisas bo no ta den un ministerio di maestro. Kisas bo no tin ministerio direktamente, pero esei no ta kita nos responsabilidat di ta enseñadó di palabra. Tin hende ta bezig wak bo. Tin vooral e yunan ta bezig ta studia bo di ariba te abou. Loke bo ta hasi mas ku loke bo ta papia. Bo ta enseñando nan. Bo ta influensia riba un hende ku kisas bo no sa. Bo sa kisas kuantu hende ta wak bo pa siña di bo algu i bo ta tum'é a la ligera, no tum'é a la ligera. Pasobra Señor ta usando bo den esei. Bo ta siendo di influensia, bon òf malu pa un persona. I nos ta kere den Kristo komo su disipel korekto, lo bo ta di un influensia bon pa tur esnan ku ta rondó di bo. So laga nos ta e disipelnan aki. E disipelnan kinanan. Laga nos komprondé e yamada aki ku nos tin den Señor. Laga nos ta tambe didaskalos e maestronan aki. Ku Señor a bisa nos den Mateo 28, 20. Laga nos ta esei tambe. Semper tambe tin persona aki den bo bida ku bo ta bai influensiá ku bo testimonio, palabra, bo akshon. Enfin. Bo Pablo mes tabata bisa esei. Filipensenan 3, 7, mi ta sera ku e versíkulo aki. Rumannan, uni boso pa sigui mi pa sigui mi ehèmpel i opservá esnan ku ta kana segun e patronchi ku boso a mira den nos. Esei ta Pablo papiando. Nos mester ta konsiente ku tin hende ku ta wak e patronchi den bo bida. Tantu di un enseñansa komo e echo di si bo ta un disipel. Paso tin karakterístikanan pa mustra ku bo ta un disipel. I esei nan ta mirando den nos. Nan ta mirando den Pablo i e tabata ok kuné, e kos ta sorprendé mi. Tin ora mi tabata ku mi kasá, anto nos a bisa, "Wow, e hòmber aki ku por a para i bisa, ta imitadónan di mi, manera ami ta di Kristo." Wow. Bo sa bida ku e hòmber mester tabata tin, no? Pa bo para i bisa ta imitadó di mi, manera ami ta di Kristo. Paso na prinsipio e hendenan ku bini na Kristo, nan no ta komprondé kisas tur kos, pero nan ta wak abo. Anto den bo nan ta mira un idea di kon supos ta, di ken Kristo ta. Dus nan ta bezig ta wak bo studia bo, wak bo patronchi. No un responsabilidat grandi. Nos no mester tin miedu di dje, paso den dado momento, si Pablo por hasi, Pablo, mi sa ku ta sona straño, pero tabata un hende manera abo ku mi. Pero el a entregá tur kos. El a nenga tur kos, el a permanesé den dje pa duna fruto i e Tata yená ku su amor. Anto tur e obra manifestá pa medio di su spiritu, esei no a kambia pa nos awe. Esei ta aksesibel pa bo ku mi awe. Amèn? Dus boso ta kla pa tuma e reto aki? Boso ta kla pa nos en konhunto bisa, Señor, hasi nos bo disipel, konforme bo kurason, Señor Hesus. Amèn? Ok, laga nos lanta para. Laga nos posishoná nos kurasonnan dilanti di Señor. Pa nos presentá nos mes. E ta un desishon diario. E ta un nengamentu di bo mes diario. E ta un krus ku bo tin ku karga tur dia. I djei un akshon. Dentro di e akshon ku bo ta nenga bo mes, ku bo ta permanesé den dje, ku bo ta busk'el, un disiplina spiritual pa bo krese. Señor kier pa nos krese i duna fruto. Esei no ta bai sosodé si nos no permanesé den dje. Tata, nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus. Tata Santo, nos kier pa bo Spiritu Santo ministrá na nos awor aki. Nos kier pa bo Spiritu Santo papia ku nos i revelá na nos kurason loke bo a bisa den bo Palabra. Lag'é ta un rema pa nos. Lag'é ta un palabra, Señor, ku nos por meditá riba dje, tuma desishonnan riba dje i aktua riba dje, Tata, den e nòmber di Hesus. Nos no kier ta esnan ku ta djis bisa nos ta kristian, no Señor. Nos kier ta bo disipelnan, Señor Hesus. I nos sa, Tata Santu, ku Bo a pidi, Señor, di nos kompleto, Señor. Bo no a pidi pa nos duna Bo mitar kurason. Bo a pidi pa nos duna Bo e kurason kompleto, Tata. Spiritu Santu, skrudiñá den nos i revelá nos si tin áreasnan den nos bida ku ainda nos no a kaba di entregá. Lugarnan, Señor, ku nos ta bisa, Señor, ku nos mes ta take care di djele. Mi Dios, den e nomber di Hesus, revelá esei na nos. I si ta e kaso, Señor, yuda nos entregá kompletamente tur área di nos bida, Tata, den e nomber di Hesus. Nos kier ta disipelnan ku ta entregá kompletamente dilanti di Bo, ku por ta kapas di bisa, Mi ta nenga mi mes, mi deseonan, e karni aki, al kontrario, mi ta krusifik'é tur dia, Señor, i mi ta sigui Bo. Mi kier ta e disipel, Señor, ku ta bisa Abo ta promé, Señor. E amor pa Bo ta mas grandi ku e amor ku mi mester tin asta pa mi mesun bida. Ku esei por ta e motor pa por pusha mi pa tuma desishonnan korekto. Tata Santu, ku mi no ta yega yena mi mes di eskusanan pa no sirbi Bo manera Bo meresé. Tata Santu, mi ta komprondé, Señor, ku Bo ta pidi di mi, Señor, pa mi stima Bo na promé lugar. Tata, yuda Bo pueblo. Yuda nos komo Bo yunan. Tata, yuda nos komo Bo disipelnan, Señor, pa ta formá di akuerdo na loke Bo ta pidi nos pa nos ta. Den e nòmber di Hesus. Yuda nos mira e panorama kompleto. Yuda nos komprondé ku nos bida den Bo man no ta bai pèrdí, pero al kontrario ta ganashi, Señor. Pasobra Bo plannan pa nos nan ta bon, Señor. Ora Bo ta pidi nos pa stima Bo promé, no ta paso Bo no ta bai take care di nos. Al kontrario, e ta pasobra Bo ta kuida di nos tur, Señor. E ta al kontrario, e ta pasobra Bo ta bai yuda nos Pa nos lanta famianan sano. Pa Bo yuda nos, Señor. Bo ta bai yuda nos lanta yunan, Señor, ku ta stima Bo, Señor. E ta al kontrario di loke mundu ta kere. Señor, mi Dios, yuda nos pone e prioridatnan korekto na nan lugar, Señor. Den e nòmber di Hesus, pordoná nos tur e biahanan ku nos a usa diferente eskusanan, Señor. Tata, ku nos a neglishá temporada di orashon, nos a neglishá Temporadanan di ayuno, nos a neglishá, Señor, temporadanan di estudio di Bo Palabra, Señor. Pordoná Bo pueblo, Señor. Tata, yuda nos pa medio di Bo Spiritu Santo. Yuda nos, forma nos den esei. Nos kier ta pegá ku Bo. Nos kier ta ankrá den Bo, Señor Hesus. Bo ta e mata di wendruif, Señor. Nos, si nos ta pafó di Bo, nos no por e, Señor. E ora ei sí nos lo bai pèrdí, Señor. Tata, den nòmber di Hesus, nos kier ta pegá ku Bo, Hesus. Abo ta e fuente di tur kos pa nos. Abo ta e fuente di tur kos pa nos, Señor. Tata, laga nos prioritisá e kosnan, laga nos pone nan na lugá korekto. Laga nos buska bo promé, Señor. Laga nos buska bo hustisia. Laga nos buska bo reino establesí den nos bida, den nos hogarnan, den nos finansas, den nos trabounan, Señor, den nos sirbishi na bo, Señor. Tata, den e nòmber di Hesus, nos kier karga fruto. Nos kier karga fruto, Señor, pa duna abo e gloria. Bo ta bisa, Den esaki mi Tata ta wòrdu glorifiká, ku boso hiba fruto, Señor. Nos kier glorifiká e Tata den esaki. Nos kier ta un iglesia ku ta karga fruto di hustisia. Nos kier ta un iglesia ku ta nan ta mira, Señor, i nan ta ripará. Esakinan ta disipelnan di Hesus. Esakinan ta esnan ku a nenga nan mes. Esakinan ta esnan ku a tuma nan krus. Esaki ta esnan ku ta hibando fruto. Esaki ta esnan ku ta stima. O mi Dios, yuda nos. Yuda nos, Tata. Yuda nos, Tata. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Laga nos stima, Señor, ku bo amor. Laga nos stima, Señor, di e manera ku bo a stima nos, Señor. Laga nos midi, Señor, nos nivel di stimashon a base di esun di bo pa nos. Oh, mi Dios, pordoná nos, Señor, ora nos a nenga di stima. Pordoná nos, Señor, ora nos kurasonnan a bira duro, Señor. Tata Santo, siendo ku bo a stima nos asina tantu, siendo, Señor, ku bo no a tuma na kuenta ku nos Tabata pecador ainda dia ba muri pa nos Señor. Danki Jesus pa bo amor. E ta incalculabel. E amor di bo pa nos ta incalculabel Señor. Danki Señor. Danki Tata. Danki Tata pa bo Yu stima Jesus. Danki pa entreguele. Danki pa duna nos e. Danki Señor Jesus pa ta cu nos. Den e nomber di Jesus, o Tata nos ta pidi bo esaki. Nos kier ta e disipelnan konforme na e kurason di Hesus, nos Gran Maestro. Danki, Señor. Laga esaki ta. Laga esaki ta. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. Amen. Gloria na Dios. Laga nos sera den orashon, bendishoná boso pa bai kas. Laga nos sigui meditá riba e palabra, laga nos sigui skrudiñá e palabra, laga nos permití Spiritu Santu forma esaki den nos. Amen. Tata, awor aki ku nos ta bayendo nos hogarnan, Señor, nos ta gradisí Bo pa e momento di komunion i di Bo palabra akinan den Bo kas. Nos ta, Señor, sali dje akinan ku Bo bendishon, meskos ku nos a bini ku Bo bendishon. I nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus, ku angelnan, Señor, por ta rondonando e outonan, e vehíkulonan, Señor, ku ta warda Bo yunan nan entrada i nan salida, Tata, i ku Bo bendishon ta ku kada un di nos den e nòmber di Hesus. Tata, ku di akuerdo na Bo palabra, Señor, nos lo ta ariba i no abaho, abou, Señor. Nos lo ta e kabes i no e rabo, Señor, Tata. Tur loke Bo yunan, Señor, toka ku nan por prosperá den e nòmber di Hesus. Nos ta pidi un bendishon pa tur esnan ku por a wak nos online, Señor. Tata, bendishoná nan unda ku nan por ta, Señor. I ku Bo Palabra, manera un espada di doble filo, Señor, por kòrta kurasonnan, Señor, i por redarguí, Señor, i por transformá nos bidanan. Den e nòmber di Hesus, tantu di esnan ku a wak nos online komo nos na kas kinan. Tata, den e nòmber di Hesus, nos ta sali ku Bo bendishon I nos ta kere ku e obra abo ta kontinu'é. Den e nòmber di Hesus, amèn i amèn. Dios bendishoná boso rikamente.